God. Why? Michelle. Makes him guard. Не майте проколи. Дай полетенький. Valge meeldib mulle. Jüü, ma sain tööle. Need on käekellad. Millega sa vaadata ju, kui palju aeg on? Minu sõbral on see kell. Millega saab pelistada ja pildistada. Mõned kellad lugevad ka samme. Sobib. Hallo? Hallo, hallo. Kuule, mis ma poest täna toon? Siia. Mida täna on siis, ma poest toon? Riikaid. Tšau. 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 Like.